Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Хар джыл сайын да 22 июнда Уллу Ата джурт къазауатны башланнган кюнюн белгилей, джигит джашланы атларын эсге тюшюре, эсгертмелиге гокка хансла саладыла. Джазыучу, журналист, талай назму китапны автору, филология илмуланы кандидаты, профессор Батчауаны Алимуратны эсге тюшюрюу ингири болду. Къарачай-Черкесияны махтаулу суратчысы, халкъла арасы сурат выставкаланы лауреаты Абайханланы Халитни джашы Муса ауушханына уллу бушуу эте, ахлуларына къайгъы сёз беребиз. Тебердиде «Озон» атлы санаторий ишлеп башланнганды. Андан врачла джангы салыннган медицина аппаратлада адамланы саулукъларына тинтип къарайдыла. 80 джыл толду Уллу Ата джурт къазауат башланнганлы. 22 июнда 41 джыл немец фашистле бизни джуртубузгъа чапхандыла. Эртденбла сагъат 4 бола Россияны чеклерин бузуп, шахарларыбызгъа, эллерибизге окъ-топ атып, адамларыбызны къырып, уллу халеклик этип келгендиле. 4 джылны асламлы баргъан Уллу Ата джурт къазауатда миллионла бла адамланы ёлгендиле. Джуртубузну джауладан сакълай, къызыл аскерчиле джанларын, къанларын аямай къанлы тюзледе джан бергендиле. Аланы атлары эсгертмеледе, тарих китаплада алтын харифле бла джазылгъандыла. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид, правительствону председатели, Халкъ Джыйылыуну депутатлары, министерствону келечилери ёмюрлюк отну къатына гокка хансла салып, ёлген джигитлеге сый бердиле. Бюгюн бушуу кюнню белгилей, хар бир элде, шахарда да эсгертмелиге гокка хансла салып, ёлгенлени эсгередиле. Огъары Тебердини эсгертмесине да адамла келген эдиле. Андан Чотчаланы Ахмат хапар айтады. Уллу Ата джурт къазауат башланнганлы 80 джыл толду. Аллай бир заман кетсе да, адамланы джюреклеринде къалгъан джарала алкъын сау болуп бошамагъандыла. Бюгюнледе бютеу Россияны эллеринде, шахарларында джуртубузну сакълай ёлген аскерчилени эсгертмелерине келип, къарт аталарын, аккаларын эсгередиле. Биз Огъары Теберди элни эсгертмесине келген джашла бла танышабыз. Ала Абайханланы Алисолтан бла Абайханланы Хусейдиле. Мени атам джанымдан ючеулен баргъанла. Экиси къазауатдан къайтмагъанла. Атам къайтханды. А кимле эдиле атлары, къалай эди ала? Уллу къарнашлары Азрет, Батталны джашларыдыла ала, Абайханланы Батталны. Къарачыкъ, Аслан, мени атам. Ала экиси да уллу къарнашлары къайтмадыла. Бу болгъан служить этип бошагъандан сора къазауат башланнганды, къазауатны айланып, полностью айланып келгенди. Талай ранениясы болгъанды, талай наградасы болгъанды. Уллу Первый Украинский фронтда служить этгенди, артиллерияда. Переправа Днепрода участвовать этгенди, взятие Вены, Будапешта. Орденле объявлять этгенле, дейди, но бермегенле. Барып Азияда, Киргизияда анамы тапханды анда. Абайханланы Хусей бу тукъумну президентиди. Ол Абайхан тукъумну атына кёп сый-махтау келтирген излеуишле бла кюрешгенлей турады. Джигитлени юсюнден материалла джыяр ючюн Белоруссиягъа, Украинагъа, аны кибик башха джерлеге, уллу урушла болгъан джерлеге барып, архивлеге къарап, китап джарашдыргъанды. Мен талай джылдан бери да тукъумубузда къазауатха кетген къарт атамы, аны джууукълары затны немелерин джыйгъанма да, ма китап да чыгъарылгъанды, Аллахха шукур, Ставропольда. Аланы юсюнден, аланы эсгере, хар элге да барып, аланы эсгерип, неме этип турабыз хаман да. Неме этип, бюгюн да аны ючюн келгенем, Алисултан къарнашымы да айтып, былайгъа аны ючюн келген эдик. Ма китапда барысы да джазылып турады, бизни тукъумдан Ата джурт къазауатха 50-ден артыкъ кетгенди. Абайханладан. Аладан ючюсю, Аллахха шукур, Совет Союзну джигитине аталгъан берирге деп, берилмей къалгъан. Кёчгюнчюлюк миллетден болгъанлары себепли. Аланы ючюсюню да атларын, тукъумларын да айтайым. Абайханланы Адурхайны джашы Къасым, Къарт-Джуртдан болгъанды ол. Абайханланы Харунну джашы Аюф, ма кесибизни Огъары Тебердиден болгъанды. И ючюнчю да Абайханланы Батталны джашы Аслан, ма Алисултанны атасы, ючюсюне да берирге деп, неме, аллай буйрукъ болуп, берилмей къалгъанды. Ата джурт, немени, Совет Союзну джигити деген атха неме этгенле. Алайсыз барысында орден, медальлары барды, немелери барды. Ма, китапда жазылып турады, нелери болгъанларын. Башсыз болгъанларын да, кесибизни тукъумдан Абайханланы, аланы да излейме. Бюгюнлюкде неме эталмайма, кимин табама, кимин тапмайбыз, энтда аз-аз табылып барала. Мындан алда немени тапдыкъ. Абайханланы Ахлауну жашы Кемалны Белоруссияда. Ары да барып, къабырына барып келдик. Мен былай ючде тургъан Абайханланы Эрол бла барып, айланып къарап келдик. Къабырына барып, дуа этип, алай къарыуубузгъа кёре алай этип айланабыз. Абайхан тукъумдан юч жаш, Абайханланы Аслан, Батталны жашы, Украинаны тазалауда немис фашистледен, Абайханланы Айгур, Харунну жашы, Ленинград шахарны блокадасын чачыудан, Абайханланы Къасым, Адурхайны жашы, бир кере къой эсенг, эки кере да Совет Союзну Жигити деген атха тыйыншлы болгъандыла. Аны кибик Мор хауушну къоруулай, туугъан жерибизни немис фашистледен сакълай, жигит жашыбыз Абайханланы Мусса, Шогъайны жашы, къазауат этип ёлгенди. Была барысы да журналист Ливинская Светлана «Абайханланы Муссаны къызы. Дети войны» деген китабында жазылгъанды. Эсгертмени юсюне жазылгъан ёлген жашланы атлары, аланы тизимлери андан да кёпдю, дейди ол. Бизни элден, Огъары Теберден Ата журт къазауатха 600-ге жууукъ адам кетгенди. Аланы ичинде орус да, грузин да барды. Мен аны бир заманда, ол бир жыллада «Къарачай» газетге чыгъаргъан эдим ол списокну. Бюгюнлюкде барысы да жазылмагъанды былайгъа, но Аллах айтса, жазылыр. 9 майда хаман да ма келип гокка хансла салалла, эсгерелле, школдан атдан адамла келип, алайсыз да адамларын эсгерелле, элден адамла келип былайгъа. Биз да ма Али-Солтан дядям бла бюгюн аны ючюн келген эдик былайгъа. Абайханланы Али-Солтан Огъары Теберде жашайды. Аны атасы Абайханланы Аслан Украинаны жерин немис фашистледен тазалауда этген жигитлиги ючюн Совет Союзну Жигити деген атха тыйыншлы болгъан эди. Алай а кёчгюнчюлюкню уланы болгъаны себепли анга берилмей къалгъанды. Къартларыбыз ариу жолгъа юйретип, жаш тёлюню ёмюрде да алай уллу гитчени юйретген адет эди. Сагъат бюгюнлюкде да биз да кюрешебиз. Жаш тёлюге айтып, терс, тюз этгенин билдирип, анда айып жокъду, уллу, гитче деп къараргъа керек тюлдю, тюзге юйретирге керекди. Алдаусуз, ётюрюксюз, гудусуз, кирсиз жашаргъа керекди адам. Къарачайны немеси, адети алайды. Жаш тёлюге аланы кеслерини къарт аталарындан, аталарындан, къайдам, пример алып, атларын айтдырып, иги жаны бла миллетни, тукъумубузну тукъумларын биринчи, андан сора кеслерини атларын айтдырып, жашаргъа, эллерин, туугъан жерлерин, атларын иги бла айтдырып жашаргъа Аллах ол насып берсин жаш тёлюге да. Быллай урушдан Аллах сакъласын. Экинчи быллай зат болмасын. Бусагъатда баралла жашларыбыз аскерге, къуллукъгъа, служить этип келелле, белгили атларын айтдырып. Мындан ары да бусагъатда жаш тёлюдю бизни не да этерик, болушурукъ, ёрге кёлтюрюрюк да. Мен алагъа бек ыразыма. Дунияны башында къазауат, уруш деген затла болмасынла. Ёсюп келген жаш адамла этген ашхы муратларына жетип жашаргъа Аллах буюрсун. Чотчаланы Ахмат, Бердиеланы Расул, Огъары Теберди. Багъалы къараучула, энди уа сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное бельё, одеяла, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный и безналичный расчёты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон: 8 938 030 30 50. Инстаграм: Жасмин Элит Текстиль 09. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Ластерика. Удивительное эксклюзивное шоу с 12 июня в Кисловодском цирке. На манеже пингвины, эквилибристы, кенгуру и легендарный клоун Май. Касса 2-96-58. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукске, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Темерлиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ маьнелиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России «Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населённых пунктах. Халкъыбызны белгили уланы, кёп джылланы Къарачай-Черкес кърал университетини къарачай-ногъай кафедрасыны башчысы болуп ишлеп тургъан, студентлеге терен билим бериуде кесини уллу юлюшюн къошхан филология илмуланы кандидаты, профессор Батчауаны Алимуратны эсгериу ингири болду. Анда Халкёчланы Зумрат да болгъанды. Кёп болмай арабыздан кетген Батчаланы Алимуратны чыгъармачылыкъ иши кенгди, байды. Ол а ата джуртун, ана тилин бек сюйген, миллетини халкъ адетлерин унутмагъан, аны сыйын-намысын мийикде тутхан аллай адамларыбызны бири эди. Алимуратны сыйына аталып, Къарачай-Черкес кърал университетини джарыкълыкъ залында джыйылыу болду. Бу мероприятиягъа къошулгъанла бары да аны эсге тюшюре, джылы сёз бла сагъындыла. Халал, ариу сёзлю, назик джюрекли, аны кесин джюрютгени, аны уяла билгени, аны ол ариу ышаргъаны бюгюн да кёзюмден кетмейди. Миллетими бешиги, Къарачай шахарым, сенде туугъанма, ёсгенме сенде. Биринчи сёзюмю, белляу джырымы эм алгъа бурун айтханма сенде. Алимурат 1961 джыл июнну 15-инде Сторожевой станцияда туугъанды. Сабийлиги, джашлыгъы уа Къарачайны эм эртдеги ариу эллерини бири Огъары Тебердиде ётгенди. 1978 джыл ол элде школну бошайды. 1986 джыл а Къарачай шахарда институтну филология бёлюмюн тауусады. Баш билим алгъандан сора ол кеси окъугъан учрежденияда ишлеп башлайды. Анда да кёп джылланы сый, махтау табып уруннганды. Тилни айнытыугъа, тилни сакълаугъа кёп иш къоюп кетгенди. Аны алып къарасакъ, школ системада да, окъутуу системада да китаплары барды, окъуу методикалары барды. Андан сора, ну, баш школ дейбиз да, вуз. Анда да кёп затны этгенди, кёп зат окъуу процессге деп джарашдырып, кёп затны къойгъанды. Ма бюгюн айтдыла, аны ишлерин барысын да санарча тюлбюз, алай а тилни сакълауну юсю бла, школ окъутууну, вуз окъутууну бардырыуну юсю бла кёп заты къалгъанды. Аны юсюне да Алимурат ана тилде хапарла, назмула, новеллала, миниатюрала кёп джазгъанды. Алимуратны бу джашаудан кетгинчи, джандетли болсун, бир кере да унутмагъанбыз. Эртде кетди, Аллах джандетли этсин. Аныча къарачай адамларыбыз кёп болсунла. Огъурлу, фахмулу. Ненча тёлюню ашырды ол былайдан, ма бу университетден. Аллах бары да анга разыдыла, Аллах да разы болсун. Коллегаларыны ичинде сыйы болгъан, джууугъун, тенгин бек сюйген Алимурат кимге да джарыкъ ышара, салам бериучен эди. Аны юсюнден айтады Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу журналисти Ёзденлени Якъуб. Школну бошагъан кюнюбюзден башлап бирге ёсгенбиз, бирге поступать этгенбиз, бирге окъугъанбыз. Литературада, поэзияда, ана тилибизде да къайдан бир ууакъ-тюек джукъ эталгъан эсек да, бирге атлап, бирге алай джюрюген эдик. Бир гырджынны сындырып, эки юлешип, алай ашагъанбыз, къарнашлача джашагъанбыз. Алимурат кёп зат этгенди, кёп затны этерге къолундан келгенди. Аллаху Тагъала берген фахмусун тюз джолгъа хайырландырып, къаламы болсун, сёзю болсун, иши болсун. Былайда докладда ма Тамара Казиевна аламат доклад этди, къалгъанла да айтдыла. Илму ишинден, устазлыкъ ишинден, творчествосундан, чыгъармачылыгъындан Алимуратча адамла джашаудан кетселе, биз аз саны, аз болгъан гитче миллетчикбиз да, ол къуру кесини тукъумуна, сёз ючюн, Батчаланы тукъумгъа, не юйдегисине, не тийресине, джууугъуна, элине болуп къалмай, бютеу миллетге къоранч келеди аллай адамладан. Алимурат тау макъамланы бек сюйген, миллетини ариу адетлерин мийикде кёрген адамланы бири эди. Ол затланы эсге ала, алгъын джыллада Алимуратны сохтасы болуп окъугъан, артда уа «Джарыкълыкъ» юйде сабийлени миллет тартыуланы согъаргъа юйретген Айбазланы Зухра кесини сохталарына ол сюйген тартыуланы сокъдурду. Джаш адамлагъа терен билим бериу бла джашауун байламлы этген, миллетини тарихин тинтип, аны студентлеге билдирген акъыллы, тири адамланы бири эди ол. Ишин сюйген, фахмулу поэт Алимурат юйюнде да джумушакъ ата эди. Аны къызы Залина келген адамлагъа сый берип сёлешди. Бек аман разыбыз, ма бюгюннгю кюнде бары да джыйылып, атабызны эсгерип, быллай кюн этгенлерине бек разыбыз хар бирине да. Сау болсунла, быллай кюн джыйылып, аны эсгертгенлерине, бу къадар игиликни этгенлерине бюгюн бек разыбыз. Алимурат чыгъармачылыкъ иш бла 70-чи джыллада, студент джылларында кюрешип башлагъанды. «Жаворонок», «Дружба», «Любознательный», «Родник», «Я радуюсь свету», дагъыда башхалары кёпдюле. Аны чыгъармалары эмда илму ишлери университетде окъугъан студентлени программаларына киреди. Къарачай-Черкесияны билим алыуну махтаулу къуллукъчусу, профессор Алимуратны джашау джолу ёсюп келген джаш тёлюге юлгюдю. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, Къарачай шахардан джангылыкъла. Бушуу хапар. Халкъыбызны белгили уланы, Россия Федерацияны суратчыларыны союзуну члени, халкъла арасы сурат кёрмючлени лауреаты, Къарачай-Черкесияны махтаулу суратчысы Абайханланы Халитни джашы Мусса 80 джылында джашауун ауушдурду. Ачыкъ джюрегибизден бушуу эте, джууукъларына къайгъы сёз бере, джандетли болсун дейбиз. Абайханланы Мусса халкъын бек сюйген адамланы бири эди. Аны хар не тюрлю джарсыууна да ачыкъ джюрегинден къайгъырыргъа кюрешгенди. Ол салгъан суратларында къарачай халкъны кёчгюнчюлюгюн, джигитлигин кёргюзгенди. Политика къуллукъчуланы Берияны, Сталинни, Сусловну хыртха уруп къоркъмай, суратларын кёрмючлеге салгъанды. Кеси да санын, джанын аямай, Азияда кёчгюнчюлюкню джылларында бизни халкъыбыз джашагъан эллеге 17 кере барып, къабырлагъа къарап, суратлагъа тюшюрюп келиучен эди. Аллай бир джан аурута эди миллетибизни тарихин ачыкъларгъа билирге. Миллетибиз кёчгюнчюлюкде къырылып, къабыр къазаргъа, асыраргъа адам болмай, кёп къыйынлыкъланы кёрген ачыкълап, халкъгъа билдирип туруучан эди. Аллында, джаш заманларында мен да къуру таула, къайдам, адам суратла, кёлле, суула, гоккала, затла сала тура эдим. Энди 50 джылдан атласанг а, философия затла да келеди акъылынга. Сора тёгерекде джашаугъа да къарай, тыш аллада да айлана. Мен ма бу халгъа джетгенме. Мени суратларым асламысы ма адамгъа джарсыу этген затла, джаралы этген затла кёпдюле джашауубузда, ма аланы салама хаман суратларыма. Энди къуру ма бу бёлюмде, кёрмючню ма бу бёлюмюнде къуру къыйын, адамны къыйын джашауларыны затларын салып тургъанма, портретле деп, портретлени юсю бла мен джашауну кёргюзтюрге кюрешгенме. Муса къуру сурат салгъандан сора да джаза эди. Аны «Избиение» деген китабын бюгюн тапхан алай тынч тюлдю. Муса миллетибизге кёп иш этерге джетишген эди. Аны суратларын тыш къраллада да, халкъла арасы выставкалада сый-махтау тапханлай тургъанды. Абайханланы Муса дуниясын ауушдуруп кетди. Аллах барып тохтагъан джерин джандет этсин. Иги ашхы адам эди, илимлу адам эди, белгили адам эди. Миллетин сюйген, джерин сюйген. Мунуча былай миллети ючюн джан берирге кюрешген мен хазна аз адамгъа тюбегенме. Ма алай ол сакъат джаны бла кесин аямайын, Уллу Азиягъа да барып, Гитче Азиягъа да барып, ол айланмагъан джер къалмайын, миллетни юсюнден хапар билип, кёчгюнчюлюкде не болгъанын, миллетни тюз хапарыны барын да джазгъан ол болмаса, мен билмейме. Барын да джазгъанла, но мунуча былай терен къарап хар затха джаза билген мен кёрмегенме. Кёп уллу къыйыны барды миллетни аллында. Джамагъатда къыйыны барды. Аллах этген къыйынын сууап базманына салсын. Барып тохтагъан джери джандет болсун. Бир саны болмагъан адам эди да, харип, авариягъа тюшюп, ол да кёчгюнчюлюкню заманында бир аягъын, неме, машина басып кетип, ол Судабекирла. Вот. Сора аягъын кесип къойгъан элле. Ма андан бери алай джюрюй эди да, ол инсульт болгъандан сора джюрюгени да къыйын болуп, кесек къыйналгъан да этди. Бир талай заманны да ауруду. Ма аллай иги, ашхы адам эди. Аллах баргъан джерин, джатхан джерин кенг этсин. Аллах джандетли этсин къарнашыбызны. Къалгъанларыбызгъа, миллетибизге да, барыбызгъа да Аллах саулукъ берсин, ёмюрлерин узакъ этсин. Не къыйын болумда да джерге къарап, мугур болмайын, айтыр сёзюн артха салып къоймагъан, халкъыбызны реабилитация этиуде да кесини уллу юлюшюн къошхан джашланы бири эди Абайханланы Муса. Джатхан джери джумушакъ болсун, джандетли болсун. Биз аны джарыкъ тюрсюнюн унутурукъ тюлбюз. Джаш тёлюню эсинде ол кёп ёмюрлеге къаллыкъды. Чотчаланы Ахмат, Джанкёзланы Мадина, «Джангылыкъла». Тебердиде орун алгъан «Озон» атлы пансионат-санаторий ишин башлагъанды. Энди бери келип, адамла саулукъларына къаратып, аурууларын багъып кетерге боллукъдула. Тебердиден Халкечланы Зумратны репортажына къарагъыз. Теберди Къарачай-Черкесияны къой эсенг, Кавказны да эм ариу джерлерини бириди. Ариу хауасы, дарман суулары бла, нарат чегетлери бла ауруп келгенлеге балхамлыкъ этеди. Бери тюз солургъа келгенле уа ёмюрде джюрегинден кетмезча, аллай насып, къууанч сезим береди. «Озон» деген пансионат ма бу ариу джерни джюрегинде орун алгъанды. Аны аты бек эртделеден бери бу ёзенни сюйгенлеге белгилиди. Кёп болмай аны санаторийге бурургъа излеп, джангы магъана, джангы тюрсюн да бергендиле. Кёп затны иги джанына тюрлендиргендиле. Бу санаторийни иеси Байрамкъулланы Бияслан а миллетин сюйген, анга джан аурутхан, аны бла бирге ауругъанлагъа болушургъа излеген адам болгъаны амалтын санаторийни заманны излемине кёре джарашдыргъанды. Бу санаторий ма бусагъатда ачханыбыз, ма бу корона, аллергия, ну, лёгкийлеринден аурууу болгъан аллай адамлагъа ачылгъанды. Аппаратурабыз да анга кёре алыннганды, келишдирип. Сора андан сора да, аппаратурадан сора да хауа, терек, Теберди, город-курорт Теберда деп бурундан да айтылып тургъан. джерде. Алайда аны бла адамлагъа да джарар деб, акъылыбыз бла ол себебден ачханбыз. Бизде «Озон» санаторийни ичинде кесибизни собственный паркыбыз барды, из голубых елей, 250 штук. Теренкур деб процедура да ачханбыз, былай активно адамла, ну, активный отдыхда болурча параллельно. Тебердиде келиб адамла билелле, мен айтмасам да, кеслери да билелле иги джерде болгъанын, хауа ариу, суу ариу. Аллах айтса, Аллахны кючю бла, биз, неме бла, адамлагъа да джарарыкъды деб акъылыбыз алайды. Санаторийни баш врачы уллу иш сынамы болгъан, билимли адамды. Биргесине ишлеген медперсонал бла санаторийге келген адамланы не джаны бла да саулукъларын багъарча болум къурауну кесини баш борчуна санайды. Бу санаторийде терапевт болуб ишлеген адамланы саулукъларына тинтиб къарагъандан сора да, хар ауругъаннга кереклисича джараулу процедураланы буюрады. Бизни санаторий «Озонну» тёгерегинде табигъат кеси да болушады адамлагъа саулукъларын иги этерге. Бу аман ауруу, коронавирусная инфекция келгенли, саулукълары адамланы къарыусуз болгъанды. Табигъат кеси да бизни санаторийни тёгерегинде кеси иги этеди саулукъларын. Адам келгени бла санаторийге бизге биринчи терапевтге келеди. Обследованияланы этиб, барын, болгъан обследованияны да этиб, процедураланы да анга кёре, джараймыды, джарамаймыды, анга кёре сайлаб, назначать этебиз пациентлеге. Андан башланады бизни лечениябыз. Бу ауруу чыкъгъанлы саулукълары бир да къарыусуз болгъанды адамланы. Аны себебли санаторийге келселе, бизни не тюрлю джаны бла да хар небиз да анга джарашыбды. Саулукъларын иги этерге, бакъдырыргъа саулукъларын, санаторийни тёгерегинде табигъат да кеси да болушады. Бизге келселе, башлайбыз осмотр, лечение назначать этиб, ол процедураланы алагъа керекли, именно хар адамгъа къайсы джарагъанын кёргюзтюб, билдириб, алай башлайбыз леченияны. Бизде физиотерапевтический кабинетибиз боллукъду, бир да боллукъ тюлдю, бизни аппаратларыбыз кёбдю да, эки-юч да боллукъдула. Углекислые ванны болгъан кабинетибиз, анда уллуду да, анга отдельно кабинетди, кеси да адамлагъа углекислые ваннала бирден да саулукъларына джарарыкъдыла. Мультимаг кабинет боллукъду. Анда да магнитный полеле бла леченияны этерикдиле ол кабинетде. Ингаляториябыз барды, не тюрлю да ингаляцияла этген, углекислый ванналар болгъан кабинетибиз да барды. Андан сора да лазерный кабинетибиз бар, лазерное лечение этген, инфракрасно-лазерный аппаратыбыз барды джангы. Андан сора да магнитотерапия. Эски пансионат «Озон» джангы санаторий сыфат алып, анга ышанып келген миллетге хайырын тийирирге хазыр болгъанды. Санаторийни тёгерегин нарат, нызы терекле алгъандыла. Былайда солугъанла процедураларындан тауусхандан сора, аланы ичлеринде айланып, дарман хауаны солургъа да боллукъдула. Былайда хар ауругъанны кесине джараулу таза аш, суу да боллукъду. Таза хауасы, ариу, кирсиз табигъаты, дарман хансла ёсген чегетлери, ма аллай джерде орналгъанды бизни тау миллетибиз. Бурундан да адамла саулукъларын багъаргъа, саулукъларына къаратыргъа миллетибизни эм ариу, таурухлу джери Теберди ёзеннге келгенлей тургъандыла. Бусагъатчыкъда да бери келип, адамла саулукъларына да къарап, ариу хауагъа да солуп, миллетибизни эм ариу джерлерини биринде кеслерини саулукъларына къаратып кетерге аллай мадар барды. Ма бусагъатчыкъда кесигиз кёргенигизча, ма бу ариу бурма чегетлени ортасында орналгъан «Озон» атлы санаторий барыгъызгъа да эшиклерин кенг ачады. Хурметли джамагъат, муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Ингирги бериулерибиз бюгюн боллукъ тюлдюле. Анга июнну 30-унда 9 сагъатда къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн бла тамбла Къарачай-Черкесияда кюн булутлу болса да, джауум аз боллукъду. Хауаны джылыуу орта тергеу бла 25-28 градусха дери джетерикди. Ингиринде 18-20 градус боллукъду. Республиканы тау районларында хауа болум 20-21 градусха дери кёлтюрюллюкдю. Кече андан сууукъду, 14-15 градус болады. Черкесск шахарда бюгюн тамблада кюн булутлу боллукъду. Алай болса да, хауаны иссилиги 30-35 градусха дери джетерикди. Кечеле да джылыдыла, 20-22 градус боллукъдула.